Þetta er hurðarlöm úr Hyundai bifreið. Afsakið, þetta var hurðarlöm í Hyundai bifreið. Þar til einna verkfræðingum Hyundai uppgötvaði að hún gaf frá sér örlítið vindgnauð. Núna lítur lömmin svona út og stafar engum hávaða frá henni lengur. Flestir bílaframleiðendur gefa starfsmönnum sínum bónusa fyrir aukna framleiðinni, en Hyundai umbunur starfsmönnum sínum fyrir að ná fram betri gæðum. Hinga til hafa þeir bara ekki haft sérlega hátt það. Hyundai hefur gæðin. B og L með bílinn handa þér.